To je isto dobro, ha? Sada da ne bu niko osim nas. Breka, ne? Ovo je, ja sam ga tam prešetao i on je zostao. Znam nek zove već iz Zagreba. A dečki su s Krka kranali jutro. Otkiš? S Krka. Ja? Ja sam se čuo s njim. Gdje pa ste hijeti, Dikova? Ne znam. Hajde sam preka stvari. Budala. Ja sam se prašao puno. Bil sam stao iza? Bura zajeba cijelu kolonu, a? Ima guma nikakva. Vidio sam jako gleda da mu baš najde. Neko, koji ispod je za brenda kad stali? Ne govori kad moraš stati tako, ne zavoj brek. Ne govori, moraš stati i jebi. Nije to za brenda, nego to sve bilo govoriti. I onda kužiš, onda jebi. Ja sa svojim gumicama se jebim. Daj da zemite mjesta unutra, svijet. Hoć da zemite unutra mjesta. Ha? Hoć da zemite mjesta. Ja stapuši unutra brek. Ja ne uost tome. Čekaj, uopće idemo unutra. Idemo si pojesti tuka, nije ovi koji navrali ne mogu. Evo si ti tamo mjesta, Ašti. Vidim? A? Čuješ? A ti tamo tetno? Moramo. A? Moramo. Ajde, pa vidim. Koji pakija? Je, pa još možeš i Božidar. Hvala objektivi. Znači, lijepa jazinska služba.